Sayang do sutan miyah klwaan isu hini kida ha qita tnpusu Kwatu hini sayang ga. Lala balay ka qpuri gntahan tdayo hi sayang uri. Wa msupu saw maspat idas mangal tru jiyax siida nii mngari ka jiyax dha. Ni gisu msupu kana lnglungan dha nii gisu hmtu qita uda qita bukung dha klwaan hini sayang ha. Ini qpah kana ka dhiya hini sayang nii ga dha hmtru kana ka elu ddaan Kwatu hini sayang. Kika pusu balay daan dha elu qita 范美洲 hini sayang ga. Tai mino kana Kwatu hini sayang o klwaan na hini o aji kmalu balay ka uda, ini bi kmbalay uri. Ni bukung dha klwaan hini sayang, bukung dha hini psgaw hini sayang o nii niqan ka lnglungan na ni yaku duri ka mha mqpah saw nii bukung msa nii, ni sayang do qita afur qita kriya hini sayang yasa 27 hngkawas siida. Ni lala balay ka kari na o, lala bi ka brihun da ka uda mniq mqpah siida do, ida mha lala balay ka brihan quri klwaan hini sayang msa nii, kika musa metaq han kana ka dhiya hini sayang. Tai mino, hngkawas hini sayang, lala balay ka uda na ni kari na hini sayang uri o, dana muda psgaw siida o, ungat ana kingal ka wada mdhuq, ni wada lih kana ka pila ayang hini sayang uri do, ungat ka djangan na klwaan. Tai mino, brah qita mapah saw mataru idas siida do, ya piya kbuhug ka seejiq ni ga mksa kana elu hini sayang, hmtu djangan na nii, gisu hmtu saw nii, musa kari qita uda bukung klwaan hini sayang. Jiyax maspat idas mangal tru jiyax sklabi siida o, ni sqama kana tahut kana ka tnpusu alang Kwatu hini sayang, ni sqman dha kana ka ribaw ni qhuni hini sayang ni, dana hmtur kana ka pusu elu Kwatu hini sayang ha, kika elu 范美洲 hini sdiko bi ddaan ddruy ga. Tnah balay pusu bi alang qita saw Kito hini ni, aji do qita caskuy hini kiya o, kana qpuring mqpah seejiq nii, kana Bapu Dxgal hini sayang mngari jiyax o, ni ini qpah kana uri, gisu hmtu kari qita saw rifa kriya hini sayang ha, ni kana saw gaya na daisang nii aji pusu gaya nii aji mqpah hini sayang, ni niqan ka kingal duri o, ni mspat ida muda mqpah saw nii bukung klwaan duri msa. Esta lucha nosotros indefinidamente, nosotros defenderemos. Esta ha sido la resistencia y hoy estamos uniendo en la bandera de la lucha, en la bandera de la resistencia. Aquí nada que financia la derecha, financia los ricos, aquí con nuestro esfuerzo, compañeros, con su cucayo, no como el gobierno con la Revolución Ciudadana, con sus sándwiches, pagado los carros, pagado sus diarios, vienen o por sus puestos obligados, condicionados. Aquí es por la libertad, por su trabajo. Paah mataru idas prajing do, piya kbuhug ka Kwatu tnpusu alang hini sayang ni gisu kmrux kana kari, gisu psli kana alang Kito ni Gaya Kiyo hini sayang. Ni kmn siida o, ga muda qita ssiyaw psranaq kana tahut hini sayang mgri nii, mjiras kari, ni gisu pkla kana Bapu Dxgal ni, ita qpah kana sa nii, lala balay ka qpuring hini sayang uri o, kmprngaw bi klwaan hini ni, ida ini dhuq ka muda saw nii prngaw klwaan. Y el diálogo, hubo tiempo, hubo espacio, hubo mecanismos, sin embargo, yo pienso que no se han dado y en estos últimos tiempos ya, dentro de términos de 8 días no amerita hacer el diálogo, ya que tiempo ha transcurrido, mucho tiempo, y las leyes ya están establecidas y por ende no amerita, solo que derogue todas las leyes y ahí podríamos sentar a hablar, pero ya es muy tarde, creo. Hbaraw ba ka hmtur saw nii uda ka tnpusu hini sayang o, piya kbkuy seejiq mbah maspat idas mha kingal jiyax siida nii, gisu mksa paah chunat yamasun hini ni, wada mksa bitaq Kito hini sayang ha. Pusu dha kari hini sayang, gisu hmtur saw nii, wada prana kana djiyun kana daisang, ni gaya hini sayang ka quri tnpusu hini sayang uri, ni o smliq mi uda kana alang msa nii, ni maspat idas mangal tru jiyax grbu siida o, ni lala balay ka kinsat uri ha, ni gisu saw nii hmtur nii, ni gisu dha lwaqun kana ka seejiq hini sayang. Gaya saw wada jiras nii, wada saw mrana balay ka tahut siida nii, ida mrana balay ka tnpusu gisu hmtur hini sayang uri. Pusu dha kari hini sayang o, biqi nami nanaq ka qsiya yami nami klawa, dxgal yami nami klawa, ni ga mksa quri pusu alang Kiwi hini sayang o, Kito hini sayang o, ni kika paru balay ka isu dha hmtur saw nii uda, ni gisu rmngaw ka mdudun ka hini sayang uri o, ni o, gisu nami hana prajing muda kinaw. Bueno, hemos ganado una batalla. Creo que el pueblo ecuatoriano, específicamente la ciudad de Quito, se ha levantado, le ha perdido el miedo y se ha demostrado de que hay un pueblo totalmente inconforme con el presidente Correa, con sus políticas. En tal virtud, hoy ha sido un éxito y esto va a continuar, porque eso es lo que hemos decidido, continuar en la lucha hasta tener resultados y que el gobierno dé respuesta a los manifestantes. Lala bi musa mtmay ka naqih ta Kito hi sayang ka tnpusu seejiq hini sayang uri mjiras balay plawa nii bitaq cmjiyan kana mqlahang alang hini sayang ha. Nii kana kisac hini sayang do qmada kana ptunux nii aji do qhuni ni aji do gas hini sayang. Lala bi ka qlapan dha seejiq ga msa hmtur saw nii uda uri o nii bukun dha rifa kriya hini sayang o mrimal dha hngkawas na da. Nii han mu qpah 2027 hngkawas ita o ida niqan ka saw mririh na kana saw mawtu na sapah hini sayang uri o quri saw ayang ga. Nii qtai mi do wada mqpah bukun ssiida do ungat kana ka kari na nii mqbling kana wada lih kana ka pila ayang hini sayang uri da. Gisu na malun kana ka pila saw gaya ka qdngalun ta kana hnici kana qita rudan uri da ha. Nii sayang ga nii sayang do kana lala balay Ekuador seejiq hini sayang paah mataru idas hini do piya piya kbuhung ga musa hmtur saw nii uda hini kana nii ana mpdayo ka klwaan o ini swai mangal uri. Gisu mu ka kriya hini sayang uri ha. Maspat idas 17 jiyax siida ana lala balay ka gisu hmtur saw nii uda o qtai manu jiyax sayang ga ida sdka balay ida malu baka uda nami. Y hoy hemos supuestamente enfrentado marcha, levantamiento, paros, y Quito, la patria, ni lo ha sentido, porque los millones de ecuatorianos han trabajado aún con mucho más ahínco, con mucho más amor por la patria nueva. Gracias, Ecuador querido. Ana niqan seejiq ga hmtur Ekuador hini sayang uri o ida niqan ka mdudun kriya hini sayang uri o ga pnaah uri saw Habana hini kida Kuba ga. Nii yasa kana kriya dana hini sayang o kika paru bi brihan kana knkla kndsan hini sayang nii mawtu na sapah. Ese tipo de acciones realmente lo que quieren es revertir la revolución ciudadana. La revolución ciudadana ha sido sumamente beneficiosa para los sectores más excluidos históricamente en el Ecuador, como ha ocurrido en otros países de la región, y realmente nuestras movilizaciones es para mostrar respaldo internacional a la revolución ciudadana. Niqan ka skulan gaga miyah Ekuador hini sayang uri aji do Puriya nii Wenera hini sayang ha nii gisu miyah mdudun saw nii uda uri o nii Ekuador hini lala balay ka paypay ga kska hini sayang uri qtaan ta ga gisu saw mstrung saw nii uda nii gisu pkla balay uri kana gisu hmtur saw nii uda kana ka seejiq hini o nii dhiya ka miyah kmrmux kana klwaan. Y estoy aquí apoyando a Rafael Correa y al pueblo ecuatoriano contra estos movimientos desestabilizadores del país que quieren derrocar al gobierno ecuatoriano, a esta democracia a nivel latinoamericana, pues, porque no es solamente Correa, es Evo, es el comandante Nicolás Maduro, es Cristina Kirchner. 2027 hngkawas do moda prajing sgaw bukung klwaan duri ka Ekuador hini sayang. Tai ta ka pusu gaya ta hini o nii kriya hini sayang nabi ini do musa mqpah saw nii bukung klwaan do nii sayang do gisu sprang saw smalu gaya nii tai hici do bukung klwaan o ida duwa mqpah bitaq hici msa. Mjing kari Miming Karaw.